Kawę kupiłem na stacji benzynowej, była niedobra, gorzka, jakby przepalona, a mleko zbyt zimne i za dużo. Do mnie z nie no, za stary już na to jestem. O co chodzi tym laskom? Z początku każda odpierdala seksualny zderzacz hadronów i gotowa jest ci obciągnąć, jeszcze w trybie pan-pani, krzycząc, że prawo do fiuta, no w tym wypadku twojego, daje jej konstytucja i co bardziej światła pokryfy. Ty mnie mężczyzną nie traktuj jak niewolnicze, powtarzają, bo czasy waszej infantylnej dominacji już zdechły i śmierdzą w grobie dziejów. Teraz żadna wiagra wam nie pomoże, teraz jest era kobiet, słyszysz? Era kobiet. Aktualnie my się deklinujemy, ja mnie nie ze mną o mnie, niech będzie pochwa na wieki wieków, a my na tobie od dziś biada, prostata i sitkanie na siedząco. Tak właśnie ci mówią, a kiedy już się z tym pogodzisz, i powiesz, no trudno, chuj wygrałaś. Jesteś Bogiem spizną, a ja wyłącznie odpadem dziejów, od dziś garć moją podmiotowością i pani ładu i wilgoci, uczyń ze mnie materac, i mnie, ile chcesz, władczyni egipska, poniżaj zamożnej włosy na klacie. Żądaj coraz silniejszych orgazmów, a potem znikaj bez słowa, mając w dupie, że przytulam. Swą... Swoją uwstecznioną samczą samotność do piwa, golonki, filmu, meczu albo gry komputerowej, więc kiedy już jej tak powiesz, nazwiesz królową aniołów lub semiramidą, obsypiesz pocałunkami, palce, stóp, złożysz wszystkie we wszechświecie możliwe lojalki, że to ona rządzi, a nie ty. Pokurci podnóżek. I kiedy dla świętego spokoju przytargasz jeszcze złotego cielca z hipermarketu, tudzież inne pomniejsze ofiary, całe to jebane tałataństwo pierdolnie przednią stowarzyszeniem trąb rogów, laserów i serafinów, nieśmiało szepcząc, że wszystko, czego chcesz w zamian, to tylko jeden kwadrans seksu dziennie i niezawracanie dupy przez pozostałe kwadransy. No to może być wtedy kurwa pewien, że zaraz usłyszysz, ty z kurwy synu niewdzięczny, ty padlino człowiecza, ty wadliwa bioprzystawko do penisa, czyżbym nie była dla ciebie tą jedyną, jedną miłością na całe życie. Nie zależy mi w ogóle na złotych cielcach, ani na tym, o czym do tej pory mówiłam, że mi zależy. Nie jestem zimną i wyrachowaną kurwą. Ja tylko kurwę udawałam sama, nie wiem dlaczego. A właściwie to wiem, wy mężczyźni, podni mężczyźni nas do tego zmuszacie. Nam marzy się jedynie dom, makatka i wspólna pajda chleba powszedniego. Dlaczego nie może być między nami normalnie? No po tym pytaniu, które pojawia się obowiązkowo. Bóg z pizdą zawsze wybucha płaczem. I płacze, płacze I jeszcze raz płacze. No szkurwa każdy by wymiękł. Wobec łez w niego wystrzelonych, więc ty też wymiękasz. Zaczynasz ją gładzić po włosach i tłumaczyć. Izydo, kochanie moje, wcielenie wielkiej macierzy. Córko Nut i Geba, siostro Neftydy i Ozyrysa. Gdyby życie odmierzać tą jedyną, jedną miłością na całe życie, to zaraz się okaże, że homo sapiens ma znacznie więcej istnień niż jakikolwiek szkotów. Z Jakiejkolwiek religii, jakiegokolwiek z Egiptów. Tak właśnie tłumaczysz, chcąc ją uchronić przed bólem, przed całym tym gównem. I zanim się zorientujesz, że te łzy były kurwa z lukru, a w ogóle to nie ona płacze, tylko jej pierdolony hologram, zaczepno obronny, no to już nie żyjesz. Już się sama anihilowałeś, kurwa. Ma. Co za korek, pierdolony. Ile to można tkwić w samochodzie na środku ulicy? O no, kurwa, zaraz kurwa. Ja ją zniosę. Mam dość, nie, po prostu przyjdę do domu, pierdolne się na łóżku, albo nie. Jednak uporządkuję te tak cholerne pliki muzyczne w kąpie. Boże, mój, jaka niezwykła kobieta. No wygląda jak z bajki, no. Grzbajki.